ก็พอแล้วเดี๋ยวแม็กไปสอนแม็กไปสอนที่ก็ Okay. Okay, so I'll just continue from earlier. Yeah. So I skipped the part earlier on the profile because the rest of it is just the buttons. The next part I just want to go through is the cloud window. So when you look at MB Max, remember earlier I was telling you on this place on step 2, you have suite, profile, and then other one is cloud, right? So the cloud is basically the 3D point cloud, okay? So when you look here, this floating toolbar is just here. When you turn off, on, then it will come on, right? So you can adjust whatever is inside here using this. Okay, so over here, you use this hand button, you can move up and down, and you can change the orientation, right? And also, earlier I was trying to show you the, so you see the dots, you can make big dots or small dot, alright? Okay, and then another thing you can do is when you press this, there's a cloud pop-up. So when you press this part, you will zoom in on the area that you want to see. There's also another thing you can do. ก็เป็นคลาวด์ so it's zooming Yeah. ซูมเข้าไปครับดูในพื้นที่ที่เราอยากจะดูนะครับ Okay. Then in the cloud window, you can also do your editing. แล้วคลาวด์ก็ Then you can delete, or you can do that way. If you don't want to do in the profile window, you can do in the cloud window. But when you're doing editing in the cloud window, you must be careful because sometimes you cannot see the spike. Because if you see in 3D, it's a bit difficult. It's easier to see in the profile window. ก็จะทีในนี้หรือในโปรไฟล์ก็ได้แต่ในนี้อาจจะลำบากไปนิดนึงเพราะว่ามันจะไม่เห็นสไปค์ชัดแบบในโปรไฟล์หน้าโปรไฟล์ Okay. If we delete like that, can undo back now? Yeah. You can. Yeah, you don't save. Just close, then don't save. You can go back to the normal file. If you save, then you have to reload your raw file again to restart again. So whatever editing you do, once you finish, don't save. Unless you are confirmed, then you can save the file. So over here is just a short video, just to see the okay. So you can just see the cloud section editing. So you see down here, you can delete that one. It's data that is actually extra sound noise from the data. มีกระตับพวกน้อยต่างๆเนี่ยไอ้ที่มันรบกวนนะครับ
So you see he put the large dot so you can see the noise easily. ใช้เป็นดอทเป็นจุดใหญ่หน่อยนะครับมันก็จะเห็นพวกน้อยที่รบกวนได้ชัดขึ้น See, that's using the line. Once you use the line, then it will delete everything either below or above the line. Okay, so like I was saying earlier, you can use the cloud zoom tool to go and zoom in on the section you want to see. And then under the sounding info, you can check what are all the points, what is the information regarding the point sounding. So you can see the beam number, the range, the angle, and also the MRU setting. เรื่องของ sounding นะครับก็เข้าไปดูได้ทั้งหมด So another thing on MB Max is if you are using laser, you can use the camera lock function. It's a window that they have, and you can see all the point cloud for the camera. So this one is actually let me just show you. You see over here, it's under camera lock, under more windows. But if you don't have a camera, if you don't have laser, then it won't show anything. มีเลเซอร์แล้วก็ไปใช้ฟังก์ชันของแคมราได้นะครับ And then another thing you can do is that, not say do, but all the windows that you open up, if you open suite, profile, and cloud, you can edit each of them at the same time. So you don't have to open one by one, you can open all at the same time, but you must have maybe 2 or 3 screens to see all the windows. สามารถเปิดครับ Okay, so the other thing I want to go through is actually Cube. Cube is a automatic cleaning algorithm that they use for multi-beam. Usually, after you do the manual cleaning, you can do a cube cleaning to be very to make it perfect. But for cube cleaning, it's only a fine-tuned cleaning, so you can't do major cleaning. That means if you have a spike, the cube will only take out the spike based on the filter size that you put. So if you want to use cube, the best way is to always use manual cleaning first, then after that you run your cube. ของไอ้มัลติบีมเนี่ยมันก็มีตัวคิวเป็นตัวคิวนิ่งตัวหนึงมาช่วยด้วยนะครับถ้าเป็นลักษณะเหมือนกันมาเต็มแบบละเอียดอีกทีแล้วก็เทรนด้วยตัวเองก่อน ผมอยากได้เลยต้องอยากได้ Okay, so for the cube, what it does is that it will estimate what is the correct value for each of the sounding. So like in single beam or in not like when you have just one long area and then suddenly you have a spike, it will estimate that the spike is an error. But the difficulty for cube is that the algorithm won't be able to tell whether a spike is real or not, so that you still have to check. คิวมันบอกไม่ได้ว่าสไลด์มันเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับเนี่ยเราต้องเช็คด้วยตัวเอง Okay, so this is just an example of what it does. It will check all the data points in that area, and then it will check whether they are all coming together or whether it is very far apart, and then it will make the estimation.
So when you are doing cube in MD Max, it's a very simple function that you see at the top. This is your cube function. So if you want to use cube, you can just calculate your cube, or you can auto-calculate after you load the file. If you want to exclude the soundings outside of the error limit, you can put exclude soundings outside of TPU limits. มันจะตัดในตัวsounding ที่อยู่นอก TPU limit เนี่ยก็ติ๊กตัวที่2 So when you look into the expert settings, this is, like I was saying earlier, you can set your filter for cube. So if you want to do like, if you want to set the threshold or the offset limit value, the distance exponent, all this, if you understand, then you can do. But if you don't understand it, then you shouldn't change the numbers. Just like, because if you do change it, it will make a big difference to your data. So, from default, sorry? this value, This is default. So you see, this is default value. So you see over here, when you see estimate selection, it will try to either do most points, or it will try to estimate based on the neighbors, or it will estimate based on combination of the two. So when it says most points, that means like you will look at the area and then it will estimate that if a lot of the points are together, it will keep the points. If it's very far apart, it will delete the point. If you put neighbors, then it will estimate based on how the neighbors are similar to the points that they are checking. So if it's very similar, it will keep the points. But if the neighbors are very different, it will delete the point. ก็ถ้าเป็น most point มันก็ดูจุดส่วนใหญ่นะครับถ้าจุดมันใกล้เคียงกันมันก็จะเก็บไว้แต่ว่าถ้าจุดมันไม่เยอะมากมันก็จะ delete ไปแต่ที่2มันก็จะดูเทียบกับเลขข้างๆถ้ามันกับถ้ามันเพื่อนบ้านข้างๆถ้าข้างๆมันคล้ายคลึงกันก็จะเก็บไว้แต่ถ้ามันดูแตกต่างข้างๆมันก็จะ delete ไปหรือว่าจะใช้รวมกันทั้ง2อย่างก็ได้ Okay, so the thing is now it won't do the cube because earlier I didn't select the accuracy standard when I import the data. What again? No, if you want to use the cube, when you import the data, you must specify the accuracy standard. If you want it to be IHO standard, then when you import, you can put the standard as IHO. After you do that, then when you press the cube, it will calculate based on that. ถ้าจะให้คิวไปทำงานตอน import ข้อมูลมาต้องเลือกเป็น IHO. And you see over here, in your TPU, when you import the multi-beam data, remember at the bottom right hand corner, they have the TPU standard, right? So you must put the accuracy standard inside. So over here is IHO order 1A. So the cube algorithm, when you use, it will use the IHO standard on the data, and then it will delete everything that's outside of the IHO standard. ก็คือเราตั้ง IHO standard ที่ 1A เนี่ยอะไรที่มันอยู่นอกเหนือนั้นมันก็จะลดทิ้งไป how many order for ISO? Wait, I'll just show it to you. Four order. I think order 1, order 2. Is one? I think it's 1A, 1. Let me just say. Or schedule order. No, yeah, I think you need to specify. I'll just show it to you, then we can see the number of orders that we have. So you got special order 1A and 1B. Yeah, schedule order. Okay. Yeah.
if for port, we use the special Sorry? for at the port, you know. Yeah. You usually use Yeah. special order. Special, Yeah. yeah. For channel part A. Yeah, you actually special order is only for navigation that you are using. But if you're using for like very high resolution data, then you might need higher than special order. For porting at port, we use special order. Okay, so basically like now, after I did the cube, it will just scan the data. But for this data, it's pretty good because it's already edited, so it will not show any discrepancy in the data. มันไม่แตกต่างมันเป็นเดต้าที่มันคลีนแล้วนะครับ so how many order again 3 special order 1A and 1B. มี3อันนะครับ order 1A แล้วก็ 1B Okay, so after that you can actually show the cube. If you go to the right, you can actually show like the selection on how you want to view the data. So instead of showing the median, you can actually show the cube depth. That means it's the edited cube depth after you do the algorithm. Okay, so you can also go and see on the cell windows on how the cube depth, what is the separation between the points and what is the difference after you do the editing. Okay. So you see over here, when you see the matrix cell, this is the limit. So these 2 points, which is outside the limit, you will delete. So this is just an example of what the cube algorithm does. มี2จุดนะครับที่มันอยู่นอกเหนือมันก็จะลงไป ที่เราพยายามเป็น Yeah, so you see after you process the MV max is the black line, right? But once you do the cube, it will make it into the green line. It's like you'll average everything in and make it very smooth. But it doesn't delete the data. It only will just do filtering. The raw data is still the same. It won't delete it. Nè, con cho cái này nhé. Rồi nó ngang cái con như clip như là thành cái kiểu này, ngàm này á. Rồi, còn nhiễm. คิวนี่ไม่ได้ไปลบข้อมูลออกนะครับข้อมูลใน raw data ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแค่ทำให้ดู Còn nhiễm là เปลี่ยนสมูทขึ้น So if you are doing, if you are looking for a small object, then it's better not to use cube. แต่ว่าจะหาของชิ้นเล็กๆเนี่ยอย่าใช้คิวเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่ามันจะทิ้งไป Okay, this water column I'll skip because this is very. I want to know what use for Remember, I was saying the water column is you are trying to find in the water like a gas pocket, or if you are looking for fish that's in the water, you can use it to go and scan through the whole multi-beam data. sediment Yeah, you can see sediment plume. Yeah. So if you have suspended sediment, it will also show inside water column data. You can find SC also Yeah, you can find next year. ก็ใช้ดูพวกปลาพวกแก๊สคอมเก็ตอะไรพวกนี้ Yeah. But like I was saying yesterday, when you do water column, you need very big hard drive because it's a lot of data. Every 1 minute, like I was saying, is 2 GB. Yeah. So if you do like 1 hour, it can be maybe 1-2 computers you can finish. really saving extra. Yeah. So I just show you the water column video. จะให้ดูวิดีโอนะครับ จริงแล้วก็ถ้าวัดพวกตะกอนเนี่ยเราไม่ต้องไม่ถึงของเราเนี่ยไปได้สลับว่าจริงๆแล้ว
they wonder if they want to dump some dirt, but they would like to calculate where to dump the dirt, and they use this. You mean as in no, the water column data is only after you do your multi-beam, it will show you what is down there in the water, suspended in the water. But if you want to see like where to dump is, I mean usually you only need to see the seabed. The water itself you don't really have to วอเตอร์คอลัมน์มันจะให้เห็นในของที่มันลอยอยู่ในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปดูใต้ดินแต่ผมเคยดูสารคดีเห็นเขาใช้ไปหาตัวสัตว์ประหลาดที่อยู่ในสระล็อกเล็ก If you want to do sediment monitoring, it's better, if you ask me, the best way is still to do actual sediment survey using a sediment monitoring system. So like they have like laser in situ sediment monitoring system where you just deploy in the water and then over time you can see how the sediment moves. Yeah. Because for this multi-beam water column, it's not actually for that. It's more for finding like gas or specific things you cannot normally see. It's like when you're doing a survey, if you want to just look at, for example, a leaking pipe, like you have gas pipe, you want to find where it's leaking, you use water column because the leak will always be coming out. Then when you do the survey you can see. But if you want to see sediment, it's very difficult because sediment today it might be there, tomorrow it's already on the ground. Then it's more easier if you just use bathymetric survey. Every day you see the difference, how much is building up. And if you put a sediment monitoring system, then you can also see what is the sediment flow in the water, how much sediment is moving in and out. That is a lot more useful than using the water column data. แล้วก็เฉพาะอะไรที่อยู่ในน้ำนะครับเช่นท่อรั่วหรือใช้ก็ได้บ้างไฟพญานาคก็ได้แต่ว่าถ้าจะเอาดูที่ทิ้งดินต้องใช้ตัวเซนเตอร์เมนต์ที่วัดเซนเตอร์เมนต์ Okay, so the last part which I just want to go through is of course saving the data. Right? So once you finish all your editing, you can save your file in a few different formats. You can save it as an XYZ file. You can also generate a TIFF model, and you can also do a TIFF, GeoTIFF. So if you want to export this onto Google Map, or you want to put onto a chart, you can save as a GeoTIFF and then export to that chart. So like Keris, for example, you can export the GeoTIFF to Keris and put it onto your plot, your actual plots. Okay, so you see here, like I was saying, you can export into XYZ or MPX or H2X, HS2X. For the XYZ, you can also do the different settings on how you want to save it. Do you want to save as average, or you want to save the maximum value or the minimum value? If you want to save, like for example, what is the different format you want to export as? If you want to do in NHO or in different format, you can check in the drop-down box. And also, like you see all the rest here, you can do minimum number of points for the average. You want to do 1 point or 2 points for the average. You will export into the XYZ. Okay? So, no, you can't export to DWG, but you can export the GeoTIFF. Yeah. The XYZ, once you export, you can use in a lot of post-process like Keris, and then from there you can generate the TIFF model. So you can also use the TIFF model generator in HiPAC. There's a TIFF model generator. So using that, you can put into like any of your plots, or you can do conversion to DWG also.
familiar with AutoCAD 3D. But I think, I don't know if, do you know AutoCAD 3D? No. Yeah. I'm not familiar myself actually. But I know that some of the other survey companies that use AutoCAD 3D. Yeah. Yeah. AutoCAD 3D AutoCAD Max 3D Yeah. สมมติมีบริษัทใช้ครับพอดีเดี๋ยวไอ้ตัวเวอร์ชันออโต้แคดครับที่เราจัดหาไม่ทางลูกค้าทางการเงินเนี่ยมันเป็นออโต้แคด3D ครับที่ก็เลยอยากว่ามันจะ they provide AutoCAD 3D Oh, okay. for opportunity. Ah, I see. So that's why he asked. Okay. แต่ว่าเขาไม่คุ้นเคยแต่บางบริษัท เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมหาข้อมูลไปให้ครับพี่ มันก็ทำได้มันก็น่าจะดีอะ ครับผม Okay, so I still want to go through this patch test. I need to just teach everyone how to do the patch test on iPad. Okay, so like I was saying before, the patch test for iPad is very important for multi-beam when you go for the survey, because after you do your offsets, you need to also correct for the minor angles of difference when you have the multi-beam installed onto your bracket, because like if it's 1 degrees or 2 degrees, it can create a big difference onto your data on the seabed. So usually after you do your survey, you can see that between the lines there's usually a separation of maybe 10 cm or 20 cm. So you use the patch test to correct for that so that it will all be flat. ก็สำหรับข้อมูลที่มันมีเล็กนิดหน่อยนะครับ10 เซนในพวกนี้ครับก็ให้ใช้ตัว patch test นะครับ Patch test is calibration right Yeah, อ๋อโอเค it's a calibration of a multi-beam before you start your survey. ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ทำไอ้ตัวไอ้ซิงเกิลบีมครับไอ้กับตัวไฮแพคเดิมเนี่ย2015เนี่ยมันจะต้องมีไอ้การคาลิเบรตก่อนหรือเปล่าครับเราไม่ได้คาลิเบรตคือเราใช้ตัวอะไรนะครับไอ้ตัวบาร์เช็คอย่างเดียวถูกไหมครับอ๋ออันนี้แจ้งไว้นิดนึงนะครับไอ้เมนูเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่าไอ้ตัวมันดีบีมเราเป็น2 หัวเนี่ยองศาต่างกันทีนี้เวลาเราเซตอัพไอ้ตัวมัลติ้งลงไปมัลติ้งเวลาเราเซตอัพแต่ละครั้งนะครับโอกาสที่มันจะลงไปเท่าเดิมหรือแม้แต่มันจะไปทางหน้าไปทางหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะผมว่าเป็นไปไม่ได้ครับที่มันจะเท่าเดิมทุกครั้งในองศาผมว่าเราถึงสลิงไปตึงด้านหน้าไอตัวทันยูเซอร์เรามันก็จะเอียงไปนี้ละนิดนึงถ้าวันดีขึ้นดีเราไม่ได้ขึงตึงด้านหน้ามันก็จะกลับคืนมาตรงกลางหรือครั้งนี้ข้างหน้าหย่อนข้างหลังตึงก็จะไปอย่างนี้ถูกไหมครับฉะนั้นก่อนที่เราจะทำเซอร์เวย์ทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องเข้าไอตัวเมนูเนี่ยเพื่อทำการคาลิเบรตมันว่าณวันนี้ณชั่วโมงนี้องศาของแต่ละตัวนะครับของแต่ละไอตัวไอทรานยูเซอร์เนี่ยมันยิงไปทางไหนอย่างไรโดยที่เนี่ยเขาจะต้องบอกแนวว่าจะต้องวิ่งแนวตรงวิ่งแนวตัดวิ่งแนวตัดเพื่อดูว่าภาพเวลามันวิ่งไปเวลามันวิ่งกลับถูกไหมครับเพราะมันกลายเป็นคนละภาพกันนะครับของอยู่ทางขวาเวลาเราวิ่งไปด้านหน้าเนี่ยปั๊บเนี่ยภาพจะอยู่ทางซ้ายถูกไหมครับพอเราวิ่งย้อนกลับมาภาพจะต้องอยู่ทางอีกฝั่งหนึ่งแล้วลองดูว่าภาพเนี่ยเวลามันซ้อนกันบนแผนที่เนี่ยมันคือตำแหน่งเดียวกันไหมเพราะถ้าไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกันความลึกไม่เท่ากันทีเนี้ยข้อมูลที่ได้มันจะเพี้ยนเนี่ยตรงนี้สำคัญนะครับ Okay, so I'll just show you what is roll, pitch, and yaw. Okay. So you got roll, pitch, and yaw. This is also called the heading. Okay, so for roll, if this is the boat, roll is basically
your motion like this, that means it's going like that. เอียง Right? ซ้ายเอียงขวาครับ For pitch, this is up and down. That means it keeps going up and down. ก้มเลยครับอันนี้ก้มเลย So for yaw is the heading. ซ้ายขวาครับ So you can see the difference here. When you are doing the roll, pitch and heave, or roll, pitch and yaw or heading, is you are correcting and calibrating for the movement of the boat in the 3 different axes. อย่า sorry เรือมันอยู่ในน้ำถูกไหมครับ อาการของเรือแต่ละอย่างมันจะมีอาการแบบไหนบ้างมันจะมี 3 แนวนะครับ ก็คือที่บอกโลอันนี้หัวเรือนะครับอันนี้เรือผมนะครับโลก็คืออย่างเงี้ย เอียงซ้ายขวา ก็คือโค้งอ่ะโค้งแล้วพีก็คือก้มเลยเฮ้ยขึ้นดี ขึ้นนะ ขึ้นแล้วก็ยอก็คือเฮดดิ้งนั่นแหละไปซ้ายไปขวาน้ำพัดมาทางซ้ายหัวเรือมันก็จะต้องฉลับไปทางน้ำมาทางขวาแทงขวาหัวเรือก็ต้องฉลับซ้ายถูกไหมครับเนี่ยครับอาการของเรือนะครับ ก็จะมีโลพิทยอฉะนั้นไอตัวเนี้ยค่าพวกเนี้ยจะต้องแก้ไขที่ตัว MIU แล้วก็ส่งมาว่าตอนเนี้ยไปเท่าไหร่แล้วทุกอย่างจะต้องเป็นศูนย์ที่ MIU แล้วนะครับ Okay, so just one more thing I want to show you. This is actually normally the MRU will correct for the roll, pitch and heave, roll, pitch and heading, right? But patch test is actually for the multi-beam head. So you see here, when you see here, right, the multi-beam is supposed to be straight. But when you install sometimes, what happens is, you have a red color? You see, sometimes when you install the multi-beam head, it's like that. You see? So you see this degree, this is the error that you have. So when you move like that, every time you go in one direction, it will down here, like you see when you are here, right? Because of this, over here it will show like that. But the correct one, what is correct is that this is the correct value, right? So this patch test is to go and find out what is this, and then it will correct this value inside. So it will find out based on the roll, pitch and heave movement of the motion sensor. ในตัว crash testing อันหนึงก็คือเวลาเราติดตั้งให้ตัวมันดีๆนะครับมันไม่ได้ติดตรงมันติดเอียงมันก็ต้องมีการชดเชยค่าองศาที่มันเพี้ยนไปด้วยนะครับซึ่งมันนอกจากองศาที่ตั้งเพี้ยนแล้วมันก็เพี้ยนเพราะว่าการโรลการพิชแล้วก็การย่อด้วยแต่ว่าทั้งหมดเนี้ย MIU มันจะช่วยชดเชยให้แต่ว่าไอ้ touch testing เนี่ยจะมาช่วยชดเชยการติดตั้งมัลติบีมที่มันอาจจะเอียงไปไม่ได้ตรง Okay, so you see here, this is maybe about 1 degree, okay? But you see here the difference, 5 meters. That is the difference. เพราะการติดตั้งไอ้ตัวมัลติบีมเนี่ยเอียงไปแค่1 องศาพอระยะทางมันไกลออกไปเนี่ยมันห่างกันไปตั้ง5 เมตรกว่า Okay, so if you do your patch test, then you will correct for this. But if you don't do your patch test, when you see your data, all your data will be in different levels, and it will be incorrect. You won't have a smooth data. Okay, so when you do a patch test, the first patch test that we always do is the roll. After you do the roll, the second one is pitch, and then the last one is the yaw. The latency test is actually not for the multi-beam. The latency test is for the GPS, because the GPS has an error in time. When, like I was saying, if you go slow and if you go fast, sometimes the GPS will have a timing error. So the latency will try to average the timing and get the correct timing of the GPS so that you do not have a jump in the GPS in the multi-beam data. latency ก็คือเรื่องของการแก้ไขความผิดพลาดเรื่องเวลาของ
GPS นะครับส่วนตัวอื่นจะเป็นของตัว multi-beam ครับ Okay, so when you do a patch test, it's very important that you must find the area to do it properly. If you want to do a patch test, you must have one part which is very flat, and then you must have also another part which is with either a slope or you must have an object. So like over here, this is very good because you have this down here that's very well defined, right? And the flat area you can use it for the roll and the pitch, for the roll calibration. So for the roll calibration you need a flat area. For pitch and heading you need to have an object or you must have a slope to see the difference. I will explain after this. ต้องทำไล่กันไปจากโรก่อนแล้วก็ไปพิชกับยอแต่ว่าต้องหาพื้นที่สองแบบนะครับแบบพื้นที่แบบที่มันเรียบๆไปอีกแบบพื้นที่มันมีวัตถุอยู่หรือว่ามีอะไรที่มันสูงๆต่ำๆ ก็เอาง่ายๆนะครับก็คือหนึ่งเลยถ้าเกิดจะทำไอ้ตัวพิทเทสเนี่ยหรือไอ้ตัวคาลิเบรตเนี่ยหนึ่งเลยทำโลก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะไปทำพิทแล้วก็ยอโดยที่โลอันแรกเนี่ยเอาง่ายๆครับหาไอ้ตัวหน้าดินอ่ะที่มันเรียบๆเลยนะครับส่วนอันที่สองก็คือไอ้ตัวพิทกับยอเนี่ยให้หาไอ้สโลปอะครับแอ่งหรือไม่ก็พวกเนินติ่งต่างๆที่เรารู้อยู่แล้วนะครับที่เราจำได้ว่าเหมือนกับเรารู้อยู่เหมือนหมายตกปลาว่าไอ้อันนี้มันมีกองหินกองดินอะไรอยู่เนี่ยครับเอาตรงนั้นมาเป็นเป้านะครับแล้วเดี๋ยวข้าดีบายครับโอเค Okay, so over here, like I was saying, right, you have your roll test, pitch test, yaw test, and your latency. So this is for your roll because it's flat. This is for your pitch and your yaw because you got the feature, the object in the middle. So you can see the difference on doing the lines. So normally for the patch test, what we do is we record the line first. Don't do anything. Once you put the offset, you do your survey, you record all these three lines first. A, B, C, D. Sorry, 4 lines. Okay, so for A, for roll, you have to do one same line, go one direction, record, and then do the same line the other direction. That is for your roll. Then for the pitch, you usually will use the roll line. But instead of surveying this way, you will do a cross section of the line because you want to see how it's moving up and down. Then for the heading, you will use the object line, but you will do it in the same direction but in 2 different lines. Okay, and then for the last one, for the latency, you just pick one line and you go at one normal speed, then go for the same line again in the same direction, go at double the speed. So after you collect all these data, then you can go to HiPack, then we can start the patch test tool on MBMax. Then we'll get our patch test values. เริ่มต้นจากโรลเทสก่อนนะครับก็ใช้ที่มันเป็นพื้นที่เรียบๆเส้น AB เนี่ยนะครับแล้วก็จากนั้นก็มาถึง pitch นะครับ pitch ก็ใช้เส้น CD เพราะมันจะมีวัตถุอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับยอก็ใช้เส้น CD แล้วก็ใช้ EF ด้วยน้องอาจจะอธิบายได้ดีกว่าส่วน latency นี่ก็เป็นเรื่องของทดสอบความเร็วของเรือนะครับเพราะว่าตัวสัญญาณ GPS มันจะมีความผิดเพี้ยนจากเวลาที่ผ่านไปนะครับจากเรื่องของเวลานะครับก็มีการเทสแบบว่าตอน low speed กับเพิ่มสปีดเป็น2 เท่าถูกนะครับมีใช่ไหมใช่ครับถูกครับก็นิดนึงก็คือมันโอกาสที่มันจะทับกันอ่ะมันคงจะเป็นไปได้ยากถูกไหมครับแต่ขออย่างเดียวว่าให้เลี้ยงเรือเนี่ยโอกาสที่สมมุติว่ามันคงเป็นไปได้ยากอยู่แล้วว่าน้ำมันจะแทงซ้ายแทงขวาเวลาเราหันไปทางสมมุตินะครับเนี่ยทิศเหนือเลยอันนี้เส้นนี้วิ่งไปทางประมาณสักทิศเหนือก็ได้นะครับเวลาเราวิ่งย้อนกลับมา B ก็ต้องเป็นทิศใต้ถูกไหมครับแต่สถานการณ์จริงน้ำจะแทงนู่นผมเคยลองแล้วยิ่งเรือเล็กเนี่ยไอตัวทิศในการควบคุมเรือมันจะลำบากขออย่างเดียวว่าขอพยายามทำให้มันใกล้เคียงกันถึงไม่ใช่เส้นเดียวกันก็ขอให้มันอยู่อย่างนี้ครับเข้าใจใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยไปไม่ต้องพยายามฝืนมาอย่างนี้มันจะกลายเป็นผิดทิศทางด้วย
ทำให้มันคู่ขนานกันไป พยายามเลี้ยงเรือ อันนี้คือความยากของมัน แล้วก็เป็นทริคนิดๆหน่อยๆที่ผมเคยเจอนะครับ แล้วก็ขอให้ความเร็ว มันใกล้เคียงเดิม ทีนี้เวลาน้ำมันดันหน้าดันหลังเราก็ต้องดูด้วย เราก็อาจจะต้องเพิ่ม เพราะว่ามันคนละทางกันแล้วถูกไหมครับ แต่ขอให้องศามันไปใกล้เคียงกันทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยครับแต่พอเป็นเส้นของไอ้ตัวยอเนี่ยก็ขอนี้ว่าไปครั้งหนึ่งเวลากลับขอให้ดับเบิลสปีดเข้าไปแล้วมันจะได้ดูความแตกต่างของเรื่องไอ้ตัวความเร็วกับตัวออบเจกต์ไอ้ก็คือไอ้วัตถุที่เราเอาไว้สำหรับทำคาลิเบรตเนี่ยว่าณความเร็วที่มันเปลี่ยนไปแต่ตำแหน่งของวัตถุนั้นๆยังคงอยู่ณตำแหน่งเดิมก็คือ latitude longitude อันนี้เข้าใจใช่ไหมฮะโอเคความสำคัญก็คือคนถือท้ายนี่แหละสำคัญมากๆเพราะถ้าเกิดว่าเบี้ยวไปเบี้ยวมาข้อมูลที่เราได้มันก็จะเพี้ยนไปด้วยนะครับหมายความว่าเราทำคาลิเบรตเพี้ยนตั้งแต่ต้นข้อมูลที่เราเก็บก็เพี้ยนไปด้วยนะครับนี่คือความสำคัญของการคาลิเบรตแล้วก็การถือท้ายของคนที่จะต้องถือท้ายครับผมอย่างนี้ว่าในกรณีอย่างที่เคยเจอนะครับถ้าอย่างเราสำรวจเนี่ยบางทีเราตั้งแนวไว้ยังวิ่งตัดขึ้นครับอย่างนี้ตลอดเลยแต่ถ้าเราวิ่งขึ้นไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่ปัญหาคือวิ่งตัดขึ้นอะไรเงี้ยปรับวันนี้คาลิเบรตไม่ได้เลยปรับแนวได้ครับถ้าสมมุตินะครับคือหนึ่งเราไม่ได้สนใจเรื่องทิศตั้งแต่ต้นเราสนใจในพื้นที่ที่เราจะไปทำคาลิเบรตถูกไหมครับถ้าผมทำแนวนี้ไม่ได้เพราะว่าคลื่นมันแทงผมก็ทำแนวนี้ก็ได้เพราะอะไรตรงนี้มันก็เรียบเหมือนกันถูกไหมครับแล้วหลังจากนั้นถ้าผมไปทางนี้ทิศในทางกลับกันสมมุติว่าผมไป90องศาคือตะวันออกผมก็แทงกลับมาตรงตะวันตกก็แค่นั้นถูกไหมครับเหมือนกันตรงนี้ถ้าอ็อบเจกต์นี้ไม่ได้ลองไปหาสโลปที่มันอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือลองหาแนวท่ออื่นจุดอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแนวท่อก็ได้เป็นหินเป็นอะไรก็ได้ที่มันมีอยู่ลองหาดูถูกครับไอ้ตรงเนี้ยโลเคชั่นในการทำคาลิเบรตเนี่ยสำคัญด้วยเดี๋ยวเขาได้จะแจ้งครับจริงๆเคยทำประมาณสัก100 เมตร200 เมตรครับประมาณนั้นที่ผมเคยทำนะเดี๋ยวเขาน่าจะแจ้ง How far from point A to point B Oh no, that's you don't have to worry about how far. What's very important is that you need to have a very flat area, because when you are doing the calibration, you will see that you only use one swath. So if it's short, it's okay, but you must be perfect. If you have problem in that area, then you have to redo again. So what I normally suggest to everyone is maybe use about 50 meters. It's a easy place. Have one place that is very flat, then followed by a feature. So within the same line, if you have both, is better, because you want to reduce the amount of time you're doing for one patch test. If you take one small area, if there's problem with the area, then your patch test cannot be used. You have to redo again, which is sometimes it's a lot of waste of time, because for example, every time you take out the multi-beam and then the next day you do survey, you must do patch test again. So sometimes for some patch tests, it can take 1 hour to find a good area. So you want to reduce the amount of time that you do. So when you have the chance, do a nice big patch test. That way you have the ability to have a bit of you have some extra space to go and work around. แค่15 เมตรก็พอแต่ขอให้มันเรียบจริงใช่ครับคืออย่างที่ผมบอกครับคือมันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้แค่เก็บไปเสร็จเนี่ยหลังจากนั้นน่ะมันจะทำไงมันจะมีเมนูอีกเมนูนึงหลังจากนี้แต่เขาคงอธิบายที่ผมเก็บเยอะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ย15 เมตรนะครับสมมุตินะแค่นี้แล้วกัน15 เมตรแล้วเวลาเขาทำเขาจะเอาขีดตรงนี้ขึ้นมาขีดแล้วก็ดูค่าว่าตรงนี้มันโอเคไหมถ้ามันโอเคเอาแค่หัวท้ายแต่ถ้ามันไม่โอเคทำเท่าไหร่ก็ไม่โอเคหมายความว่าอะไรค่าที่เราเก็บมาได้เราต้องไปหาใหม่ก็ต้องวิ่งอีกผมก็เลยวิ่งเกินไปปั๊บถ้าจุดนี้ไม่โอเคผมก็จะไปหาจุดกลางจุดอะไรของผมจนกว่าที่ว่าข้อมูลเนี่ยทำทั้งหมด3 จุด100 เมตรของผมเนี่ย1 จุด 2 จุด 3 จุด
ไอ้จุดแรกมันไม่โอเคเลยทำยังไงก็ไม่ทับกันพอจุดที่2กับจุดที่3เฮ้ยมันโอเคนี่หว่าหมายความว่า2ใน3แล้วที่มันโอเคผมรับได้กับข้อมูลแบบนี้ผมเลยทำไม่งั้นถ้าพี่ทำ15 เมตรอย่างที่เขาบอกมันต้องเรียบจริงๆนะถ้า15 เมตรผมไม่โอเคผมก็ต้องวิ่งเก็บข้อมูลมาเพื่อทำตัวคาลิเบรตอีกฉะนั้นก็วิ่งมันนิดนึงพี่อันนั้นเท่าที่ผมเคยทำนะครับ Yeah, 15 because เมตรเข้าก็โอเค ใช่ okay, like for patch test, sometimes why it take a lot of time is because you need to do survey first. อืม After you do the survey, you must choose the good place. Then you do the patch test. So if you find that the place is very rocky with a lot of hills, then it's very difficult to do the roll because you need a flat place, right? So in sometimes you have very big flat areas. Some place you only got a very small one. So you must be very careful that when you do that, it has a perfect line that is very flat. If not, you have to redo again. Because later when you do your survey, you keep seeing the wave on the road. So that's why I'm saying, just make sure that when you do your patch test, survey the area first. Find a good spot that is flat and also has a good feature. So you can do it one time, you don't have to redo again. Yeah. ก็อย่างที่บอกครับหาจุดที่จะทำเก็บข้อมูลเพื่อเอาไปคาลิเบรตก่อนสำคัญที่สุดนะครับ Also, another tip is after you do your patch test, if you are going to do uh, มันต้องใจเย็นมันจะต้องถ้าอย่างแก้ไม่ได้แล้วมันเยอะต้องดูที่บอกตำรวจหลังไม่อะไรแต่อะไรอย่างนี้ เราไม่ได้ดูไม่ได้ดูเราสำรวจก่อน ตำรวจ แล้วก็มาตัวนี้แล้วทำตัวนี้คาลิเบรตได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ นั่นคือข้อมูลผิดตั้งแต่ต้นเลยครับไม่ได้ครับ ตั้งแต่ต้นแล้ว อันนี้คือสำคัญที่สุดครับ Can we do survey first and then do the patch test? คือมันเป็นแต่แรก I mean, you can. It's not that you cannot do. But if you do the survey first, then later if you do your patch test, if it's difficult and you have to redo again, then it's very problematic. So it's better to, okay, like let's say you want to do 5 days survey. แต่สำหรับพวกที่ On the first day, find a good survey area. Just find a good patch test area first. Locate and record the location of the patch test area. So for the other days, when you do the patch test, you can come to the same place and do the patch test and then carry on with the เปลี่ survey. ยนแล้วนะมันไม่ใช่รอใครจะไปจบช่วงเวลานั้นทำตั้งแต่ต้นไปรู้เลยว่า ที่ติดตั้ง If you want to do the patch test after your survey, you can do, but make sure that you do not pull up the multi-beam. Because once you pull up the multi-beam, วิ่งบนเส้นไปเลย the angle is different. ถ้าเซอร์เวย์ก่อน ดีกว่ามานั่งแปลกว่าพยายามแก้พวกนี้ให้มัน อย่าเสียไปพึ่งเอาไอ้เราที่เป็นเพื่อนเพราะว่า เกิดทำก่อนเดือนเดือนออกเนี่ยมาทำปักน้ำแล้ว Because once the multi-beam, when you do the patch test, it's only for that particular installation. So once you move it, the mic, the angle will change. พี่ต้องไปทำแถว So then แล้ว the แถว patch ที่ test จะ will be สำรวจ totally จริง different. Okay? นี่จะทำ Okay, so this is just for single head. Okay, but if you do ที่ต้อง dual head, it's ไอ different. ตัว For dual head, you need to do ตรงนั้น minimum ด้วย is ค่าน้ำเหมือน 3 different lines. ตักน้ำ Because you need to do patch test for one head. 2 After that, you must do the patch test for the other head. น้ำมันก็เย็น Because the 2 different head will have different value for the patch test. There's different angle. Okay? So this, like I was showing you, you need to do A, B, and C. But B and C, no, sorry, for A and B is different direction. But for C and A is the same หัวใช่ direction. ไหมนี่ 2 หัวครับ นี่รู้ว่าเดี๋ยว So we use dual head Yeah. so we must do it this way Yeah. So, like I said, for single head, you're already doing roll, pitch, and heave, right? For dual head, you must do 2 times. For each head, you must do. Yeah. จะทำ2 ทีนะครับ เราไปเบ็ดเราเราข้าง Okay. So, forอ๋อplease previous go back to dual head ไอ้นี่คือเส้นนี้ที่มันต้องวิ่งถูกไหมครับหัวเริ่มมาทางนี้นะเวลาวิ่งกลับมาก็คืออย่างนี้ถูกไหมครับ
ผมจำไม่ได้ว่าไอ้ที่เขาบอกโอเวอร์แลปกันน่ะก็คืออันนี้นะครับ เราจะเห็นตัวบีมในตัวโปรแกรมอยู่ เราจะเห็นภาพครั้งแรกเลยเนี่ยมันจะยิงประมาณอย่างนี้เลยถูกไหมครับพอครั้งที่2วนมาเนี่ยขอให้อีกฝั่งหนึ่งโอเวอร์แลปทับกัน ดูตามภาพนะครับดูตามนั้นไอ้เขาบอกมันต้องโอเวอร์แลปกันด้วยไม่ได้หมายความว่าวิ่งห่างกันไปวิ่งห่างกันไปนะครับขอให้ปีกของ A เห็นไหมครับ A B overlap A right เนี่ยครับต้องโอเวอร์แลปกันนะครับไม่ได้หมายความว่าวิ่งไปที่เส้นหนึ่งวิ่งมานี่แล้วให้ไอตัวเนี่ยมันไม่ชนกันไม่ใช่นะครับต้องทับกับเส้นเดิมด้วย คือปีกของบีก็ต้องทับกับปีกชา เหมือนสมมุติเนี่ยผมกลางเรือนะครับผมกลางเรือไอ้นี่ฝั่งพอร์ตไอ้นี่ฝั่งสตาร์บอร์ดผมวิ่งบนเส้นนี้นะครับผมไปเนี่ยเวลาผมกลับมา ผมก็ต้องเอาให้มันทับตรงนี้แค่นี้พอไม่ใช่ผมวิ่งออกไปห่างปีกชนปีกไม่ใช่ต้องทับกันโอเค Okay, so this is actually the same for the laser scanners also. For laser scanner, you also have to do a patch test, but that is next time if you want to buy a laser scanner, you can do the same thing. laser scanner อยู่แล้ว อันไหนนะครับพี่ Okay, so some of the things you need to remember when you're doing a patch test, make sure that your GPS is highest quality. Don't do low quality GPS for the patch test because if you do low quality GPS, then your patch test is useless. It must be the highest quality. ที่ต้องระวังก็คือก่อนทำ patch test เนี่ยต้องสัญญาณ GPS ต้องดีที่สุดนะครับ Yeah, because you must remember this is a calibration. So when you're doing a patch test calibration, if your GPS is wrong or if your MRU is not working well, then all your patch test is going to be useless. Then when you do your survey, it will all be wrong. So you must make sure that when you do the patch test, everything is working properly. ทำ patch test ก็ MRU แล้วก็ GPS ต้องทำงานดีที่สุดทั้งสองอย่างครับ The next one is avoid patch testing in shallow water. So your survey you can do in shallow water is okay, but when you patch test, minimum you should have is about 20 to 30 meters depth. patch test อย่าทำในน้ำตื้นต้อง20 หรือลึก20-30 เมตร If you cannot, then the deepest. If you cannot, try the deepest. พี่ครับพี่ครับ Yeah, no. So like I said, if not, yeah. แต่ทางการท่าเรือส่วนมากเนี่ยเขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องภายในร่องน้ำของเจ้าพระยานี้ด้วยถูกไหมครับร่องน้ำตื้นๆส่วนมากไม่เกินเท่าไหร่ครับพี่ ประมาณเจ้าพระยาไม่12 เมตร ถ้าต้องทำในร่องน้ำจืดนี่ครับเจ้าพระยาไม่ใช่ทะเลเปิดนะครับอย่างเงี้ยซึ่งเป็นงานหลักอะประมาณทัก12 เมตรเนี่ยจะไปหาพื้นที่ตรงไหนในการคาลิเบรตครับ So normally the deepest we have is 12 meters. Yeah, you can use. I'm just saying that the deeper it is, the better is the patch test. But if you don't have deep water, go for the deepest area. That means if 12 meters is the deepest, do it in 12 meters. Don't do in 5 meters if you have 12 meters. Okay. ก็ทำ patch test ที่ลึกที่สุดที่เรามีก็คือลึกสุด2 เมตรก็ทำ2 เมตร เต็มที่ ปากร่องนู่น ไม่ น่ะ ถ้าสันดอนยัง10 เมตร โอ้ปากร่องนู่นน่ะไอ้ตัวที่นู่นน่ะที่น้ำร่องอ่ะ ไปหลอดนู่นเลย Let me explain บาง why. ยางบางหัวเสือไปหลอด โอเค If you do in shallow water, right? The shallower it is, the multi-beam reflects a lot because you're doing high frequency. So if you have a lot of reflection on your multi-beam, then when you do your calibration, you will have a lot of noise. And then on the outer layers of outer beams, you can see the noise. So when you're doing your roll or your pitch, it will become a very big difficulty to do the patch test angle. It'll keep giving you a lot of errors, and then you have to redo and redo and redo again. So the deeper it is, the less noise you have, and then you can do a better patch test.
But of course, like I said, if you don't have a choice, then you just do it in the deepest you can do. ก็จะ Yeah, no, ร้าน that one นี้ที่จะไปหาร้านที่ไหน 10 to 12 meters can still run. แล้วมันก็ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องเอาน้ำแถวแอเรีย ประมาณ เย นั้ อะ น ก็มีน้อยเสียไปด้วยแต่ไม่เราต้อง จริงๆมันก็ ทำใหม่ จริงๆมันใช้เท่ากับคนอย่างแต่ตัวจริงแต่ถ้าพี่มันไม่ได้ Okay. จริงๆมันต้องไปนู่นแหละ So like I was saying earlier, the patch test area, right, try to make it as big as possible, because a lot of times when you're doing different section of the line, you get different value. If you have a very flat line, it's very good. But if you have sometimes if you have small bumps in the line, then you might have difference in the patch test value. So the more samples you have, the better it is. Then you can compare and you can get an average. แล้วพี่ก็จะหย่อน Then that average will be applied to your พี่ก็จะได้ multi-beam แค่ mounting แค่ area. 5 เมตรศูนย์ So your survey will be a lot more accurate ที่ after ไม่มีแล้ว that. นะแต่แทนที่พี่จะวิ่งนู่นแล้วพี่จะหย่อนจุ้งไปที่มีค่าเส้นเขาเนี่ยตั้งแต่10 เมตรจนถึง0 เมตรละไอ้5 เมตรที่เราเขาเนี่ยพี่ก็มี Okay, so basically in MV Max, after you load all the patch test files which you did the survey, then you can just go to a certain section that you want to go and cut out. You can cut out that area, or you can go straight into the patch test module. Okay, so I'll show you that. So this is an example of a roll line, right? So if you go under here, you see patch test, and then when you press roll, you get this. ก็จะวิ่งไปในระบบแต่ว่าเอาค่าจะเอาขีดนี้ Okay? หรือว่าข้าวเนี่ย So you see this area, you can actually see how it looks. So you see for roll, you need to find an area that's very flat, but sometimes you cannot get it. So you need something that's very straight. Then you can compare the two lines and then try to get it to align with each other. Okay, I'll come back to this. Just give me a second. Okay, so like you see over here, this is not a fitting line, right? So after you do the patch test, it should become, it should come together. You see on the left, on the right and the left, อันนี้เป็นตอนแรกที่จะเห็นว่ามันมี2 เส้นนะครับแต่พอทำ pitch test แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันกลายเป็นเส้นเดียวกัน Yeah, so initially when you do it, it will look like that. You won't be coming together. So after you do the test, then once you get a good angle line, then you will see that it will change. Once you apply it, it will change the angles of the two lines, and it will also modify the line. Okay, so over here on the patch test window,
this is what it will look like when you put a roll line. One line is like this and one line is like that. It will look like an X, right? So after that, you can put start roll test, and then you put the number of steps. Then the number of steps is how many times you try to calibrate. You will do the least squares algorithm. You will run it 21, like you put 21, you will do 21 times. So you try to make it as matched as possible. คือยังไม่ได้คาลิเบรตยังไม่ได้ทำอะไรที่สังเกตเห็นว่า So you เส้นแดง you'll use a เส้น calculation เขียว to try and match เห็นไหม two ว่าสอง lines เส้น together มัน by ไม่ doing ไม่ a มี least กัน squares อันนี้คือ algorithm. ที่เดียวกัน So if you do one time, you will get a certain angle, but it might not be matched correctly. The more times you ทำ use, ให้ the ไอ้ more สีเขียวกับ accurate สี it แด is. งทับกัน But you พอ compute a ทับ lot กันเสร็จ longer. ปึ๊บก็คือจบจบหมายถึงจบในของส่วนของโลหรือพื้นที่โลนั่นแหละ No, just use the default. Usually it's about 20 times, 10 to 20 times. It's okay. ใช่ It's the number of steps it takes for the Yeah, bye. calculation. เขียวบีกับสว่างไป อันนี้ยังไงนะเขาบอกว่าเหมือนกับไอ้ตัวเทสเนี่ยถ้ามันหลายครั้ง20 ครั้ง20 ครั้งขึ้นไป ถึงจะแม่นยำกว่าใช่ไหม ใช่คือย้อนกลับไปคำอธิบายของผมที่ว่าทำไมผมถึงต้องวิ่งให้มันเยอะๆถูกไหมครับไอ้ภาพเมื่อกี้ที่เขาพยายามหาจุดที่พื้นที่ที่เรียบในโปรแกรมเมื่อกี้ครับแล้วเขาบอกมันไม่มีสังเกตนะครับภาพจะกลายเป็นยึกถูกไหมครับไม่มีเลย จนเขาเอาไอ้ตัวภาพเนี้ยก็คือใน presentation เขามาดูสังเกตว่ามันจะเรียบนะทีนี้ไอ้เส้นนั้นทั้งหมดสมมติ15 เมตรนะครับพี่จะเห็นว่าไอ้ตอนที่เขาเคาะเน็กไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันจะมีเส้นขาวคาดระหว่างเส้นที่เราวิ่งถูกไหมครับเส้นปึ๊บเขาเคาะไปเรื่อยๆเขาหาจุดที่มันเรียบจุดแรกที่เขาได้สมมุตินะครับภาพเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพแบบนี้ก็คือสีแดงก็คือ A วิ่งไปสีเขียวก็คือ B วิ่งกลับแต่มันคือพื้นที่เดียวกันถูกไหมครับแค่มันคนละองศาแต่มันคือพื้นที่เดียวกัน A คือวิ่งไปเขียววิ่งกลับสังเกตว่าตอนนี้ยังไม่ได้คาลิเบรตภาพมันจะเป็นอย่างนี้นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องคาลิเบรตก็คือมันจะมีปุ่มหนึ่งตรงเนี้ยผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันตอนนี้โลนะครับจะทำให้มันกลายมาเป็น x เนี่ยจะกลายมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นภาพซ้อนกันเป๊ะพอเป๊ะเสร็จหมายถึงเส้นแรกนะครับเส้นตรงหัวนะของไอ้ตัวเส้นทั้งหมดนะหัวเนี่ยโอเคแล้วคาลิเบรตเสร็จเฮ้ยมันแค่ครั้งเดียวเองนี่หว่าเรามั่นใจไหมเราไม่มั่นใจเราเคาะไปอีกทีนึงไอ้ตัวเส้นจากหัวครับจะกลายมาเป็นจุดที่2ถูกไหมครับสมมุติ15 เมตรนะเส้นละเมตรก็จะกลายเป็นเคาะ15 ครั้งมาครั้งที่2ปุ๊บภาพมันก็จะอาจจะเหลื่อมๆกันนิดๆเราก็ต้องมาปรับอีกโอเคละพออันที่3เส้นที่3 เมตรทำไปเรื่อยๆจนกว่า15 ครั้งภาพเนี่ยมันทับกันได้สวยที่สุดสวยของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับอันนี้ต้องอยู่ที่ดุลยพินิจของแต่ละคนด้วยอีกคนบอกทับอีกคนบอกไม่ทับอีกคนบอกแค่นี้พอแล้วอีกคนบอกเฮ้ยแค่นี้ก็ยังไม่ดีเลยเอาอีกนิดนึงแต่ขออย่างเดียวขอให้ภาพมันซ้อนกันหมายความว่าเรากำลังคาลิเบรตเส้นไปเส้นกลับของพื้นที่เดียวกันซึ่งมันก็เป็นพื้นที่เรียบๆเนี่ยเอาให้ภาพมันตรงกันทั้งไปทั้งกลับอันนี้คือในส่วนของโลอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวเขาจะบอกฟังก์ชันของการกดอีกทีนึงอันนี้คือหลักการของมันทำยิ่งเยอะยิ่งละเอียดยิ่งดีแต่พอหลังจากพี่ทำกันบ่อยๆแล้วพี่เซียนละภาพนี้ทำแค่15 เมตรทำ3 ครั้งก็บอกหัวกลางท้ายหลังจากนั้นภาพมันติดตาพี่อยู่ตลอดพี่ทำเซอร์เวย์แล้วเนี่ยทำแค่3 ครั้งก็พอนะครับอันนี้เข้าใจนะครับไปหาที่ก่อนแล้วก็ดูว่าไอ้ที่ตรงนั้นจุดตัดของแต่ละจุดทับกันอย่างสวยงามไหมพอมั่นใจว่าทับกันสวยงามก็คือจบในการคาลิเบรตโลโอเค Okay, so over here you see now it's all 0, right? Because you haven't do the roll test yet. So after you start the roll test, then you see over here you will get this is now it's flat, right? And then in the patch test history you can see how many times you do the steps. And then over here you get the adjustment 0.6 degree. This is where this number 0.6 degree will apply to your multi-beam on the angle. นะครับเขาเริ่มปรับไอตัวองศาของภาพเห็นไหมเขาปรับไป 0.6 ดีกรีปรับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเป๊ะกันแล้วก็จะเก็บค่านี้ไว้บอกไว้ว่าเฮ้ยคาลิเบรตของเราเนี่ยของโลเนี่ยก็คือ 0.6 นะมันคือค่าออฟเซตของไอตัวโลนั่นเองครับ Okay? Okay
So after you finish, right, ปรับให้ภาพมันสวย you need to test okay and save test to history. Then it will apply to your multi-beam. เสร็จแล้วก็เทสเสร็จก็กดไปที่เทสโอเคนะครับ แล้วก็เซฟ ใช่ เทสไปที่ history นะครับ And then update the config file. That's the, you see the update config file button? แล้วก็กดอัปเดต config ไฟล์ file นะครับ Yeah. After you update the config file, it will update the value into your hardware setup of your multi-beam. It will update The hardware setup. You know, earlier I was showing you for your multi-beam in the offsets, you have the normal offset, and then you also got the roll, pitch, and yaw offset. After you put update config file, when you see the roll offset, you will put 0.6. Then it's correct. Okay? So after you finish your roll, you do for your pitch, and then your yaw, then it will update one by one until it's all correct. Okay, so normally when you're doing the patch test, the first patch test you should do is for latency, that's for GPS. After you do that, you can do, in some cases they do pitch first, but normally what I advise you do roll first. After you do the roll, do the pitch, and then do the yaw. Then after that you check again, make sure all the value is okay. It should be between minus and plus 5 degrees. It shouldn't be more than that. If it's more than that, that means there is something wrong with the way you did the patch test. So minus 5 to 5 degrees. so first latency Latency test first. first ก็คือทดสอบให้ตัว GPS ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ roll Yeah. roll test and then Pitch. pitch and then yaw Yaw. test Yeah. ก็อันนี้เพิ่มนิดนึงจะที่บอกว่าต้องเทสเราจะรู้ได้ไงว่า GPS โอเคแล้วนะครับในเมนูของตัว GPS เองอ่ะที่เราใช้ก็คือตัว CPAT 380นะครับมันก็จะบอกว่าตอนเนี้ยถ้าเราเปิดปั๊บเนี่ยมันจะมีตัว Cool Start อยู่ต้องรอสักประมาณผมไม่แน่ใจว่าสัก5นาทีหรือเปล่าเพื่ออะไรเพื่อที่จะสามารถรับดาวเทียมเนี่ยนะครับแต่ละดวงเนี่ยให้มันได้อย่างต่ำ3ดวงแล้วเดี๋ยวมันจะมาโปรเซสผ่านในตัวซอฟต์แวร์ของตัวมันเองเนี่ยนะครับแล้วยิ่งรับได้มากขึ้นเรื่อยๆมันจะยิ่งโปรเซสตำแหน่งที่มันมั่นคงมันแน่นอนแล้วนี้แน่นอนรู้ได้ยังไงเราไปดูได้ไอตัวค่าที่เขาเรียกว่า head drop จะต้องต่ำลงแล้วมันจะมีค่าตัวหนึ่งที่เป็นตัวเลขด้วยบอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยนะไอตัวพิกัดความผิดเพี้ยนของตัวพิกัดเนี่ยอยู่ในระดับเมตรหรือเซนหรือมิลเดี๋ยวมันจะมีบอกอยู่ที่ตัวหน้าเมนูนั้นเดี๋ยวเราว่ากันทีหลังนั่นคือวิธีการเช็คว่า GPS โอเคแล้วส่วนไอตัว MRU ก็จะมีบอกอยู่เหมือนกันว่าตอนเนี้ย MRU เซตตัวแล้วนะแล้วก็ยอพิทโลอะไรต่างๆทำงานได้อย่างเป็นปกติแล้วก็จะมีสัญญาณตัว LED ที่ตัวหน้าตัวซอฟต์แวร์นะครับบอกว่าเขียวแดงเหลืองเราดูตรงนั้นด้วยก็ได้ร่วมด้วยนะครับนี่คือวิธีการดูโอเค Okay, so after you do your calibration for the roll or the pitch, normally you will see this window, right? So this shape is a good shape, okay? But if you see this kind of shape, that means something is wrong. It shouldn't, your calibration shouldn't look like that. It should always look like a V. Then it's okay. เอามาที่มันจะเป็นรูปตัว V ตัว V นะครับถ้ามันเป็นอันอื่นแบบที่ให้ดูที่เป็นสีแดงๆนั้นมันไม่โอเคนะครับ You mean the red line No, not the red line. Okay, like you see over here, when you after you do the calibration, you will see that. Okay, I'll go back a few slides. You see over here, after you do your roll test, you will get an error curve. The error curve, it should be a very nice curve. But if you see another kind of curve, like what you see here, if you see the right one, if it's something like that, that means that there was something wrong with your calibration. So you must recheck again whether you use the correct line. Because sometimes if you do different lines, you know, when you're loading into your patch test, you might put the wrong line. So when you do the roll test or the pitch test, you will get a funny curve because it's trying to put the line together but it's not correct. What is the red line The red line is just a center point.
that is where your, like you see just now you saw 0.6, right? This is Yes. 0.6. อ๋อ โอเค You get what I mean? So you see over here, when you see this, the red line is here. It's all over the place. โอเค Because Yeah. he doesn't know what is the correct angle. Because there was something wrong with the line. สังเกตนะครับ ไอตัวตารางเนี่ยมันบอกอะไรครับ differer ก็คือไอตัวความลึกไอค่าความผิดเพี้ยนเนี่ยนะครับทำยังไงก็ได้ไอกราฟเนี่ยมันลงดิ่งต่ำมานะครับ ให้มันอยู่ต่ำที่สุด เป็นรูปตัว V หรือตัว U เป็นตัว V ต่ำที่สุดไอตัวสีแดงเนี่ยมันคือค่า offset ที่เราได้แล้วหลังจาก calibrate หมายความว่ามันทับกันพอดีเลยไอตัวเนี้ยต่ำสุดเสร็จแล้วแดงเนี่ยมาอยู่ตรงนี้จุดนี้พอดีสังเกตนะครับตรงอื่นจะไม่ใช่เห็นไหมฮะจะมีเต็มไปหมดเลยอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้คือวิธีการดูร่วมกับกราฟ ที่ว่าทำให้มันแบบทับกันแล้วครับ Okay? โอเค Take a look at the roll. If you have our data and you can put on your head, I'm going to take my catch test for you. เนี่ยครับภาพเนี่ยที่เขาพยายามจะหา มันไม่ค่อยเรียบเห็นไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเห็นนะก็คือไอ้เส้นสีขาวนั่นน่ะสังเกตมันทับอะไรครับมันทับสีเขียวกับสีแดง สีเขียวสีแดงก็คือความต่างกันของความลึก แดงก็คือตื้นเขียวก็คือลึกฉะนั้นถ้ามองง่ายๆเลยมันเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับมันไม่ได้เรียบอย่างนี้ครับมันก็เลยเอามาใช้เนี่ยลำบากไอ้ภาพเมื่อกี้เขาเลยเอามาเข้าฉายที่สไลด์แทน 5/500 of a degree step. Okay, I'll just start again. Yeah? Take a look at the roll test. Once we have our data and we've done some preliminary editing, I'm going to take my patch test tool and just cut a section transverse across the tracking line. Here I'm going to tell it I want to do the roll test. I'm going to go for the fine adjustment, so it's going to take it through 5/500 of a degree steps over 21 steps. I'll start the roll test. It'll then show me the best fit position that it calculates. We collected the data with a roll test of 0.2. Based on this one test, it's recommending we offset it by 0.05. So I'm going to say test OK, save it to my history. And there we have a history of all the different values that we've come across this test. This one from here, the previous one, so I'm going to start from scratch here and load. And I'll say OK. I'm going to cut another section. Let's go up and Yeah, it's end just up showing here. the steps. Across there. Run the test again. There's not much difference between 0.05 and Yeah, 0.2. I think it'll be good. Eyeball it up here. Show you the step, you see the cross-section profile change. Yeah. Oh, that's why we still have to. Okay, save the test history. Because tomorrow also we have. Two of the same value. อันนี้เขาเริ่มยังอะครับเขาเริ่มให้ดูยังครับ อันนี้เขาเริ่มดูว่าไอ้ตอนทำมันเป็นยังไงนะ อันนี้เริ่มใหม่ได้ไหมครับให้เขาอธิบายนิดนึงได้ไหมครับพี่ Could you start it over again and explain what's going on? Okay. อันนี้เขาลองใช้ตัวปุ่มปรับแล้วนะครับ ว่าวิธีการปรับยังไงเมื่อเอาไอ้ดึงตัวข้อมูลเนี่ยเข้ามาแล้ว ไอ้ตัวลายที่เราไปวิ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะปรับยังไงนะครับ Okay, so this is actually for a roll test, ฮะ right? So this is just showing you an example of what to do. So over here, To look at the roll test. Once we have our data, นี่คือลงเทสนะครับเดี๋ยวก็ทำให้ดูนะครับแต่นึกภาพไม่ออกว่าเป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวตอนลงมือทำจริงวันนี้หลังเบรกแล้วก็พรุ่งนี้หลังทั้งวัน roll test. sorry, let me just play this again. เดี๋ยวจะเบรกกี่โมงครับพี่ เอาเนี่ยใกล้แล้ว ก็เดี๋ยว 45 โอเค 45แล้วก็เบรก45ทีครับ Let's take a look at the roll. Okay, so over here, first they are choosing the two lines for the roll. Take my patch test. มีเลือก Cut a จุดสอง section จุดนะครับ transverse across the สำหรับ track. ที่จะทำโร In here, I'm going to tell it I There you want to see? do the roll test. อือฮึ I'm going to go for the fine adjustment. So he's doing a fine adjustment. 5/500 of a degree steps over 21 steps. I'll start the roll test. When you start the roll test, you get the U shape. Position that it calculates. อือฮึ We collected the Get the data urban with over offset pen of 0.2. Based on this U-shape. one test,
it's recommending we offset it by 0.05. I'm going to say test OK. Save it to my So you can save it to the I file. have a history of all different values that can come across this test from the previous one, so I'm going to start from scratch here. So once it's come to U shape, we can save it, right? Yeah, so then I can update the config file. Put another section. Let's go up in this end up here. Another section across there. So this is he wants to check. So he put another part, he do another line. Not much difference between 0.05. So you check again, is it giving the same offset? Change this step, you'll see the cross-section profile change. เนี่ยนะครับเขาปรับตรงไอ้สเต็ปเห็นไหมครับสเต็ปบวกสเต็ปลบถ้าเกิดว่ามันกดไอ้ตรงเนี้ยครับเทสเนี่ยเทสปั๊บแล้วถ้าพลาดจริงๆมันควรจะออกมาดีเห็นไหมครับมันออกมาดีแล้วแหละแต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันยังไม่สวยเราจะปรับเมนูเนี่ยเราก็กดไอ้ตัวสเต็ปครับบวกสเต็ปลบไอ้เส้นแดงก็จะขยับไปเรื่อยๆเสร็จเส้นแดงตรงกลางขยับปั๊บเนี่ยจะสังเกตเห็นภาพที่มันทับกันอยู่มันก็จะเริ่มเยื้องกันเยื้องแบบนี้เยื้องแบบนี้หรือจะทับกันพอดีก็ทำเหมือนกับเป็นไฟล์จูนนะครับจูนด้วยตัวเองด้วยโอเค Okay. We'll take 3 cuts to each set of data. หลังจากไอ้ขีดแรกแล้วก็มาขีดที่2ทำไปจนกว่าเราจะพอใจ Typically they want to test my roll test. Here I got 0.15. If I say test OK, save the history. Now I have the final offset, which is an average of my 3 tests. เราก็จะเซฟไปหลายๆครั้งแบบนี้ ถ้าได้ 15 หรือ 20 ครั้ง มันก็จะออกมาใกล้เคียงที่สุด Average value. I can update my configuration file. So now when you update the config file, you will save onto your hardware. You mean multi-beam right Yeah, multi-beam hardware config. You see? automatically Sorry? automatic to the So you know on high sweep, once you do after you finish here, right? After you finish the roll test, it will go into the high sweep hardware. Inside here, after you do your patch test, you see this value will change. โอเค Your pitch and roll, it will automatically update. Okay, so this one you just keep it 0 when you do your hardware setting. But after your patch test is done, this will automatically become full. This is the normal offset that you do when you are installing the hardware, and this is after patch test. Okay, and then the latency, after you do the latency test, this will also come in. this value come from the This is offset, manual offset, right? Oh. This one is from patch test. This is also from patch test. Okay. So when you install the device, you put everything 0 first. Only fill the offset, the manual offset. Yes from the survey from the dockyard right Correct. โอเค Yeah. ก็จะมี2ตัวนะครับไอตัวเนี้ยไอโซน่าเฮดเนี่ยจริงๆมันต้องเป็น1กับ2เดี๋ยวมันอาจจะต้องเป็นคู่กัน2ช่องมั้งครับเราจะต้องไปเอาค่าซึ่งค่ามันอาจจะไม่มีวันเปลี่ยนอยู่แล้วคิดซะว่าหัวเราติดอยู่กับเรือเลยพอติดอยู่กับเรือเนี่ยหมายความอะไรหัวผมไม่มีทางที่จะขยับในแกน x ขยับไปข้างหน้าอีกไหมไม่ขยับไปข้างหลังอีกไหมไม่ขยับในแกน y จะซ้ายไปขวาอีกไหมไม่แล้วแกน x แกน z จะขึ้นบนลงล่างอีกไหมไม่ถูกไหมครับฉะนั้นค่ามันค่อนข้างจะตายตัวมันก็จะกลายเป็นบอกว่าเฮ้ยหัวเราเนี่ยอยู่เยื้องไปทางขวาเท่าไหร่ถ้าเกิดไม่เยื้องเลยอยู่กลางเรือเลยมันก็จะกลายเป็น0แต่ถ้าเกิดไปทางขวาผมไม่แน่ใจว่าไอตัวนี้มันให้สตาร์บอร์ดเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับสมมุติว่าเป็นบวกตามมาตรฐานเนี่ยมันก็จะกลายเป็นค่าสมมุติว่าอยู่ห่างจากกระดูกงูออกไปทางขวาเมตรนึงทางสตาร์บอร์ดเมตรนึงไอตัวนี้ก็จะกลายเป็น1ถูกไหมครับเยื้องไปทางไหนด้านหน้า1 เมตรก็จะกลายเป็นบวก1แต่ถ้าเกิดไปข้างหลังก็จะกลายเป็นลบ1อะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็อยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าเท่าไหร่เรามาใส่และใส่แค่ครั้งเดียวแต่ไอ้ค่านี้ rotation เนี่ยก็คือว่าค่ามันจะอัปเดตให้เราหลังจากที่เราไปทำ calibrate แล้วก็คือไอ้ตัว patch test ของเขาเนี่ยแล้วมันจะเข้ามาเองค่านี้มันจะเปลี่ยนทุกๆครั้งนะครับเพราะว่าเรา calibrate ก่อนเรา survey ทุกๆครั้งแต่ไอ้ค่าของ Sonar Head ไม่เปลี่ยนแล้วเพราะเราได้ค่า survey มาแล้ว
โอเคครับ Yeah, so okay, so for now this is what I am covering. Now we can just take maybe a 10-minute break, then we come back, โอเค then we can start with we practice. Yeah. Okay. โอเค โอ ค เครับ เลยครับ เบรกครับ ยังไม่เห็นภาพไม่เป็นไรนะครับเพราะเดี๋ยวลองมาทำของจริงนี่น่าจะดีกว่า โอ้เบรกที่ดีใจ เบรกอีก เค้กเค้ก โอ้โหทำแต่ก่อนเลยเนี่ย